Diyos maray na aldaw sa Indogabos mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kang banal na misa. Paki-off or ilaag tabi sa silent mode ang sa indog mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man sa na importante, orog na sa laog ka Santa Misa. Mantineron ta po ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalus po. Malood na po ang gabos sa pagpamibi kang Orasio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Orasio Imperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, dai mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatean mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, linog asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan ang ikatulong Domingo kan Adviento, ikaduwang simbang aginaldo man po. Ang satuyang mga mass intention, iyo ang minasunod. Pasasalamat for birthday blessing, kahagadan ni Aldwin O. Magay. Pasasalamat man ni Architect Neil Nunez and family, Bong and Jing Gapayo and family, Mr. and Mrs. Marlon Obis and family, Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family, Rosie B. Asopardo Cantare and family, Marichu L. Almen, Mr. and Mrs. Marlon Obis and family. Pasasalamat man kang Briones family, Osia family, Lanusa family, Brits and Eden Gapayaw, Katarina Fortuna, Mr. and Mrs. Jun J. Fortuna and family, and Architect Neil Nunez and family. Espesyal na kahagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantare and family. In honor of St. Jude kan Acosta family. Sa kapahingaloan kan mga kalag. Sa kalag ni Froilan, ni Rosie B. Asopardo Cantare and family, Lorenzo asin Josefina kan Dumikil family, Justin Raymond kan Sanyosa family. Sa kalag din Juan, Gloria, Pilar, Silvia, Antonio, Ruben, Higino, Andro Manito, Miriam, asin Roland Bendon, kahagadan kang Asopardo Cantara family. Kay Maria Nelly and Tang Poat kang Tang family. Kay Francisco ni F. and S. Velasco, Eduardo Sr. ni Bong and Jing Gapayaw,
Osos ni Tita D. Imperial, Cipriana ni Feli and Henry Agripa and family, kay Jose ni Nilfa Lee and family, kay Bugoy, Nani, Toy and Delpha kan Lanusa family, sa kalag ni Richard ni Odessa Lumaad, Maximino Olympia, Antonio Jr. kan Berses family, asiman ni Father Rex asin OR kang Cruel family. Ang satuya pong tema sa ikadawang aldaw, ang partisipasyon sa liturhiya, Diyos no na imbitasyon asin paglaom kan maabot na kamurawayan.
Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Punan niya to an sa tuyang selebrasyon sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kang Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indogabos. Asin sa imong espiritu. Maray naga sa Indogabos mga tugang. Maray na agaman sa imo, Father. Ako niya to an sa tuyang mga kasalan, tangani magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, taragkasala ko nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa pabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kurang nantang Diyos. Mahirak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin makapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Kristo maeraka, Kristo maeraka, kagurangan maeraka, Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan. asin sa daga katuninungan sa mga
sinasambang ikaw, pinapanguraway ikaw, pinapasalamatan ikaw, huli kanda kula mo kamurawayan, kagurang na Diyos, ading langit nun Diyos amang makakamay. Kagurang lalaking bugtong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kawan Diyos, aki kayaman, ikaw na nagpaparakan mga kasalan, kan hinaban kahit kami. Ikaw na nagpaparakan mga kasalan, kan hinaban. Apuan sa mong pagkimahera, ikaw na nagtutukaw sa tuukan, Ama. Kaeraki kami, kay kasanaan banan, ikasanan kaurangnan, ikasanan urong kahalanggan. Yesu Kristo, kaibakan Espiritu Santo sa kamurawayan ng Diyos, Ama. Amen. Mamibig kita. O Diyos na nakakahiling kan sa imong banwaan, na maimbod na nagahalat sa kapiestahan kan pagkamundag kan kagurangnan. Tuguti na mimibi kami, na maging maninigo kaming makaabot sa mga kagayagayahan kan siring kadakulang kaligtasan. Asindanay na magselebrar kan mga ini sa nakakadagkang kaugmahan huli sa mga maludok na panuga. Huli kay Yesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. An enot na babasahon sarong propesiya ni Propeta Isaías, dapit sa pagpatalingkas ni Mesiyas sa banwaan, urog na sa mga nasasakitan. Sa pagdatong kan Mesiyas, siya mataunin hustisya sa gabos. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaias. Nasa sako ang espiritu kan kagurangnan Diyos. Huli talinahidan niya ako sa pagdara kan marahay na bareta sa mga dukha. Sinugo niya ako sa pagbulong kan mga nakukulugan ang puso, sa pagpahayag nin katalingkasan sa mga bihag, asin sa mga nasa bilangguan. Sinugo niya ako tanganing ipagrukyaw na duminatong naan panahon kan pagligtas nin kagurangnan sa saiyang banwaan, asin kan pagkadaog kan sa indang mga kaiwan. Sinugo niya ako tanganing rangahon an mga nagmumundo. Nag-uugma an Jerusalem huli kan ginibunin kagurangnan. Nakakaagid siya sa sarong nobya na nakagubing nin pagpangkasal. Ginubingan siya nin Diyos, nin gubing nin kaligtasan, sa kapangganahan. Siring na mabuswak sa kamatalubo ang banhi. Siring man ang pagligtas nin kagurangnan Diyos sa saiyang banwaan, asin o umawon siya kan gabos na nasyon. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Ansa kong kalag nauugma sa imo sa kuyang Dios. Ansa kong kalag nauugma sa imo sa kuyang Dios. Ansa kong kalag naguumaw sa kagurangnan. Ansa kong puso naguugma sa Dios na sa kong paratubos. Huli ta hiniling niya ang kapakumbabaan nin sa iyang uripon, kaya magpuon ngunyan ipagbabantog akong paladan kan gabos na kapag-arakian. Ansa kong kalag nauugma sa imo sa kuyang Dios. An makakamhan guminibo sa ko nin dakulang mga bagay, banal an sa iyang ngaran, an sa iyang pagkamahihirakon, iwinaras sa gabos na panahon sa mga natatakot sa iya. Ansa kong kalag nauugma sa imo sa kuyang Dios. Pinano nin kayamanan an mga nagugutom, asin an mga mayaman, isinubol sa kadaihan. Inampon si Israel na sa iyang uripon, narumduman an sa iyang pagkamahihirakon. Ansa kong kalag nauugma sa imo sa kuyang Dios. Ansarong magayon na klase nin paghalat sa kagurangnan, iyo ang pagpamibi, kasabay ang pagiging maugma. Ini ang itinutukdo sa to ni San Pablo sa ikaduwang babasahon. Dapat na maging malinig ang satong bilog na pagkabuhay, tanganing maging maninigo kita sa pagsabat sa kagurangnan, ang ikadawang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Magdanay ka mong maugma, mamigbi ka mo sa gabos na oras, saka magpasalamat sa anuman na mangyari. Iyanan kabutan ng Diyos sa indo, huli kay Kristo Jesus. Dahil nindo ulangon ang Espiritu Santo. Dahil nindo pagbasang-basangon ang balaog nin propesiya. Baluon nindo ang gabos na bagay, sa kagimbuhon nindo ang marahay. Likayan nindo ang gabos na maraot. Pakabanalon lugod ka mo nin lubos nin Diyos nin katuninongan. Magdanay lugod ka mong malinig asin daing digta sa Espiritu, sa kalag, asin hawak, sagkod sa pagdatong ni Jesucristo na sa tong kagurangnan. Siya na nag-aapod sa indo, an magibo ka iyan, hulita siya, maimbod. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrokyaw kang banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, pagrukiyaw kan banal na ebanghelyo, susug kay San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sinugo nin Diyos ang sarong tawo nan ngaran Juan. Nagdigdi siya sa pagsaksi dapit sa ilaw, tanganing huli kan pagsaksi niya, magtubod ang gabos. Bakong si Juan ang ilaw, nagdigdi siya sa pagsaksi sana dapit sa ilaw. Sinugo kan mga Hudiyong nasa Jerusalem, ang mga padi asin mga Levita, tanganing haputon si Juan, si Isay ka. Nagtuga si Juan asin hayag na nagsimbag, bako ako ang Kristo. Nagapot giraray sinda kunsiring si Isay ka, ika si Elias. Nagsimbag si Juan, bako. Nagapot naman sinda, ika ang propeta na maabot. Nagsimbag siya, bako. Hinapot naman siya kunsiring si Isay ka. Simbagon mo kami, nganing may isabi kami sa mga nagsugo sa mo. Ano ang masasabi mo dapit sa imo?
Nagsimbag si Juan, ako ang tingog, ninsaro na nagukurahaw sa kalantadan, tanuson ang dalan para sa kagurangnan. Ang mga tawong ini na nagapot kay Juan, sinugo kan mga Fariseo. Nagapot giraray sinda sa iya, kung bako ka ang Kristo, bako ka si Elias, asin bako ka ang propeta, ta daw ta nagbubunyag ka. Nagsimbag si Juan, nagbubunyag ako sa tubig, alagad yaon sa indo ang saro na dainin dumidbid. Madigdi siya sunod sako, alagad bako akong maninigo na magtangkas kan sandalyas niya. Nangyari ini sa Betanya, sa ibong kan salog din Jordan, kung saan nagbubunyag si Juan. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na aga sa indugabos mga tugang. Nasa ikaduwang aldaw kita, kan sa tuyang simbang gabi, asin ngunyan man, iyoan ikatulong Domingo, kan panahon kan Adviento. Itong enot na duwang Domingo, kan panahon kan Adviento, pinagtatawan sa tuyang o pinagpapahiling sa tuya itong eschatological na pag-abot kan sa tuyang kagurangnan. So sa futuro, paghahanda niya to. Ngunyan na Domingo ang focus, iyo ang kagurangnan na yaon na sa tahaw ta. Sa dating liturhiya, ang Domingo ngunyan inaapod na Gaudete Sunday. As in ginagamit, usually, iyo ang kulay rosas na mga bado. Tangani na ipasabot sa tuya na igwanin ising, pagpapasil, kan penitential character, kan panahon kan Adviento. Ang liturhiya tangunyan sa ngunyanal daw, yaon ang pangapudan na magugma. Yaon ang pangapudan na maging magayagaya. Asin man ang source, asin man ang kausa, kan sa tuyang kaugmahan, warang iba, kundi ang presensya kang mahal na Diyos na yaon sa tahaw niya to. Pwede niya itong makonsider ining Domingo na ini na midpoint, no, katahawan, kang Adviento. Asin man ang sa tuyang antisipasyon, ang sa tuyang kaugmahan, mas nag-intensify. Mantang kita nagpapadagos kan sa tuyang pagbaklay, ngunya na panahon kan Adviento. So, pwede niya itong masabi, nagaribaga break time ini, hali duman sa kulay na violet, kan sa tuyang liturhiya, asin man pinagsuluan ta na, ining kulay pink na kandila, minasimbolisar kan sa tuyang kaugmahan, minasimbolisar kan sa tuyang paglaom, mantang kita naghahalat sa pag-abot kan sa tuyang paratubos sa Pasko. We rejoice because the day of salvation is literally near. As in ining tema kan kagayagayahan, makukuha niya to sa gabos na pagbasa. Ngunya na nadangog niya to. Duman sa enot na pagbasa, hali sa libro ni Propeta Isaías. Pinag-apod itong ining parte kan nadangog niya to, inaapod kang ibang mga Bible scholars na fifth servant song. Sarong kanta, ninhuli ta pinag-express kay ni in prophetic language ang mensahe kan mahal na Diyos. Ano ang nangyari sa giraray? Maduman kita sa konteksto kay ining pagbasa. Anong nangyari? Sa tahaw nin distraction, sa tahaw nin desolation, na na-experiensyahan kan mga Israelita, kan pag-abot din da, hali duman sa sindang exile, nagtaram si Propeta Isaías, nagprophesy
na maabot ngaya anal daw na igwanin sarong tao, sarong Mesiyas, na iyuan madara nin marhay na bareta, na iyuan mabulong kan mga puso, na iyuan magtatao nin katalingkasan sa mga nabihag, na iyuan matalingkas duman sa mga napipreso, asin maproklama nin taon nin kagayagayahan. Well, kita, aram na niya to sa satuya, base sa satuyang tradisyon bilang Kristiyano, na ining passage na ini, manunungod kay Hesu Kristo. Kung magirumduman nindo, ining nadangog niya to sa inot na pagbasa, iyuman ini, so pinagproklama ni Hesu Kristo, duman sa sarong sinagoga, kan pagpuon niya kan sa iyang pagministro. Asin sinabi kan sa tuyang kagurangnan na ini ngaya na propesiya na ini is being fulfilled in front of you. Is being fulfilled mantang kamo nagdadangog sa sakuya. Duman sa mga madiklum na aldaw, pakahali ninda sa saindang exile, nagmuraway asin naugma si Propeta Isaías, ninhuli ta nakakahiling siya nin liwanag. Medyo harayo, pero nakakahiling siya nin liwanag. Asin pinagdidescribe ni Propeta Isaías ang kaligtasan, asin man ang kaugmahan na maresulta digdi sa promesa na sarong Mesiyas. Sa parehas na paagi, dumanman sa ikaduang pagbasa hali sa surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika, pinagtatauan kita kaini, kif preview, kan buhay, kan enot na Kristiyanong komunidad. Sa giraray balikan niya to, ano ang nangyayari kay ito? So enot na Kristiyanong komunidad, mga tugang, nag-struggle sinda, na sa buhay ang saydang pagtubon. Ninhuli, tawala tuo, ang persekusyon. Aram niya to, pag naaraman kay itong panahon na ika-Kristiyano, pwedeng akusaran ka, asin ipahampang sa mga Romano, asin padusahan o kaya gadanon. So they were wrestling with the issue kung nuarin maabot ang pinagpromesa na Mesiyas, o ang pinagpromesa na pag-abot giraray kan sa tuyang kagurangnan. Ang iba duman sa mga taga-Tesalonika nag-expect na maabot si Yesu Kristo giraray habang buhay pa sinda. So iba man, nadi-discourage na haluyon ngaya si Kristo magbalik. Girumdumon niya to na ini isinurat, pagkatapos din ng mahiling na si Yesu Kristo isinakat sa langit. Pirang dekada ang nakaagi. Hain na nga Yesu promesa ni Yesu Kristo na mabalik siya. So iba sa inda, very hopeful. So iba sa inda, nawawara na din paglaom. Kaya isinurat ni San Pablo, ining mga magagayo na tataramo na ini. Ang buhay nindo, pinagirumdum niya duman sa mga taga-Tesalonika, kinakaipuhan na mabuhay kamo sa kagayagayahan kang mahal na Diyos. Kaipuhan na mabuhay kamo sa pagpangaji. Kinakaipuhan na mabuhay kamo sa pagpapasalamat. Siguro in relation sa satuya, kita na mga pinakusog kaining pagtubod niyato ng Diyos dayupot sa satuya. Kinakaipuhan na sa buhay man, asin mabuhay, ngunya na panahon ka nadviento, bako nagaribaga, nag-expect kita passively. Aram nindo sa istorya ni Juan, na nagahalat na mahulog subayawas, bako puarong kaan. But the season of Advent, especially with the ushering of this Aguinaldo Masses, should remind us to celebrate life.
in the openness of the workings of the Holy Spirit. Asin man magdanay kita nin magayagaya. Sa pagabot niya to sa Ebanghelyo, si Juan Bautista man giraray ang pinagtataw sa tuya bilang tawo, tanganing sa tuyang pagatid-atidan, parehas ka nakaaging Domingo. Hali ini duman sa prologue ni Saint John the Evangelist. Asin pinagsabi sa tuya, igwada aning lalaki na ngaran Juan, na biglang nagbutwa sa mga Hudiyo. Ipinadara kan mahal na Diyos, tanganing ipahayag, tanganing ibareta sa tuya ang pag-abot kan Mesiyas na pinagpaparahalat na kan mga tao. Kaya bako sorpresa na may nagduman kay Juan Bautista, nagahapot, si Isay ka. Gusto nindang malinawan, si Isay ka, ikaan Mesiyas, duwang grupo ini. So mga Levita, so mga padi, sarong grupo, so mga Fariseo sa ibong managrupo, parehas sa ngapot tinda, si Isay ka. Nalilibong sa mga religious leaders, kan mga Hudiyo, kung ano ang role as in identity ni Juan Bautista. Tagrabe nga ni ansay ng expectation na maabot na ang Mesiyas. Kaya nagtauin inin oportunidad kay Juan Bautista na i-clarify kung si Isay siya. Bako ako ang Kristo, nadangog niya to, pirang beses niyang sinabi. Bako ako ang propeta. Bako ako si Elias. Pero pinagsasabi niya, ako sarong tingog. Duman sa kalantadan na nagsasabi, tanuson ang dalan kan sa tuyang kagurangnan. Padagos na pinagnigar ni Juan Bautista na bako siya ang Kristo. Pero padagos niya man na pinag-insist ang reality as in importansya kan sa iyang role sa plano kang mahal na Diyos bilang herald, bilang precursor, mangingenot. Inapudan si Juan Bautista tanganing magbunyag sa tubig asin man ipreparar ang agihan kan sa tuyang kagurangnan. Pinagtuturo ni Juan Bautista ang Mesiyas na sabi niya, ako ngaya bako akong maninigo na magbugkos kan gakod kan sayang sandalyas. Bako ako ang Mesiyas, sumasunod sa sakuya. Indeed, it was a very powerful message to the Jews of his time who were anxiously waiting for the promised Messiah. Sa tuyang parte, mga tugang, nagugma kita, ninhuli, taaram niya to ang mahal na Diyos uminabot na. Asin ang mahal na Diyos nasa tahaw na niya to. Na ang mahal na Diyos nanitawo sa persona ni Jesu Kristo. Asin iyo ini ang pinagseselebrar niya to pag Christmas. And we are being made aware that God continues to be among us today in many ways. And in sometimes in ways we do not know. So sa pagpapadagos niya to kay ning pagurup-hurup kan panahon kan Adviento, pinag-iimbitaran kita, nagirumdumon niya to ang tunay na kagayagayahan, ang tunay na kaugmahan, makukuha sa na niya to sa mahal na Diyos. Tunay, ining Adviento, sarong panahon na kung sain pinag-aantisiparan niya to, ang pagabot kay ning sa tuyang kagurangnan, sarong panahonin preparasyon. Sarong panahon na kung sain maugman niya itong pinagihiling ang pag-abot
kan sa tuyang mahal na Diyos sa pag-abot kan Christmas. Asin man ianda man sa tuyang sadiri, tanganing mag-ako, kaining regalo niya sa satuya. Ang regalo nin kaligtasan, nayuan mapatalingkas sa tuya sa pagkauripon, sa gabos na diklom kan sa tuyang buhay. Kung pinagdi-define niya to ang kagayagayahan sa pagabot ki sarong tao, for example, mahihiling niya to na ang role ni Saint John the Baptist parehas man sa tuya. Sa sarong lado, we come after Jesus and we are beneficiaries of His being among us because we become sharers sa buhay na ipinagtao niya sa tuya. Pero sa ibong nalado man, asin sa iling ko iyo ini ang mas importante, ang role niya to is to go before Jesus. Na mangenot siring digdi sa ginibo ni Juan Bautista, na tanuson man ang satuyang buhay, tanganing mapreparar ang pag-abot niya sa satuyang buhay, asin man sa buhay kanibang tao. Ining ikatulong Domingo kan Adviento, saro ining pangapudan sa tuya. Kan sa tuyang responsibilidad na ipagbareta man sa Yesu Kristo. Ang misyon kan sarong marahay na Kristiyano, iyon na maging propeta. Asin inanunsyar ang Ebanghelyo sa parehas na passion, sa parehas na resolution and integrity ni Juan Bautista. Bako araw kitong sarong tao na duman sa iyang pinagtatrabauhan, pag pinag-ulo ka na ang pagtubod, desa na nagigirong. Mataram, ano ngay, masimba na naman ngaya ka mo? Ano man ngay makukuha mo dyan sa pagsimba, sa simbang gabi? Bako araw kitong Kristiyano na sa tahaw kan sa mga amigo, usually keep silence, they minagirong. Maski na nga ni pinagpaparaatake na kan sayang mga amigo ang sa tuyang pagtubod. We need to be like Saint John the Baptist, fearless in their faith and humble in ministry. Aram kung nuarin matindog para sa karahayan. Aram kung nuarin matindog para sa iyang pagtubod. Igwada kay Tonin, may tagsadiri ni negosyo na nagsha-shopping sa sarong mall. Kay banan sa iyang sadit na aki. Nakahiling siya kan ki kamidbid, sarong man na negosyante. May tagsadiri man in tindahan. Asin, ining duwa, nagistoryahan, and nag-comment sa kada saro na ayuson ngaya ang negosyo ngunyan. Nagbabakalan mga tao, sa sakuya nga ni ngayang tindahan, marahayon ang pabakal. This is the best Christmas ever. Sabi kang doon, maugmahon sa parehas na negosyante. Suwayan suduwa, asin napansin kay ning ama, susayang aki, na day na nagigirong. Kaya hinapot kan sa iyang ama, na ano ka ngayon oy, yata day ka na nagriribo, kasubag nga excited kang marhay, kan sa tuyang shopping. Sabi kan aki, Papa, sinabihan mo ngayon sa imong amigo, na yun na ngaya ini ang pinakamagayo na Pasko. Di sabi man ka naman, iyo ngaya, considering ngaya kan sa tuyang business, iyo na yung pinakamarahay na Christmas.
takadakol din tawo ang nagagastos. Kadakol na mga tawo ang nagpapasiring sa tuyang tindahan, tangani na magbakal. So this is the best Christmas. Pero sabi kan aki, pero ngayon baga sabi mo Papa, that the best Christmas was the first Christmas. The best Christmas was the first Christmas. Kung nagtutubod kita ng pinaka-enot na Pasko, iyo ang pinakamagayon, then let us make our preparation of Christmas a joyful waiting for the Lord who is coming to us, who is already here and is certain to come again. Ang kagayagayahan ni Yesu Kristo, ang kagayagayahan kan Pasko, mapapasatuya sa nakun. Makikisumaro kita sa trabaho kan sa tuyang mahal na Diyos, sa pagtao nin kaugmahan, bako sa tuyang sa diri, kundi sa buhay kanibang tao. If we bring them joy this Christmas, we ourselves will find out that joy ourselves. Asin ining kagayagayahan na ini, tunay, iyo mananggad ini, an marhay na bareta. Amen. Matindugan ka, boss. Sa tuyang ipahayagan, sa tuyang pagtubod, kita ka, boss, nagtutubod ako sa sarong Diyos sa mga makakamhan, kaglalang kalangit asin daga, asin Yesu Kristo aking bugtong niya, kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namunda ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutugod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Ang tatarang nin Diyos nagsasadol sa to na maging maigot sa pagandam kan sa tung puso asin paghalat kan mga marhay na bagay na winara sa to kan kagtubos. Ipayag niya to sa iya an sa tuyang mga pangaipo, an sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyuga an sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyuga an sa mong pamibi, an Santa Iglesia pakusugon sa iyang misyon, nin pagtukdo sa bilog na kinaban, dapit sa espiritu nin pag-andam asin paghalat, kan pagdatong kan kagurangnan, sa paagi kan pagpauswag nin hustisya, katuninongan asin kultura nin buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. An mga namamayo kan mga nasyon sa kinaban, maging bukas sa mensahe kan pag-andam para sa pagdatong kan kagurangnan, sa paagi kan sa indang pagbusol sa pagkasararo, tunay na pakipagdialogo asin sinserong pagmakulog sa mga namamanuaan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Nalugod ang kaugmahan kan pagdatong kan kagurangnan, magpakusog sa gabos na mga inang nagbabados, nakusog kuguson asin pangatamanan ang bagong buhay na ipinagkatiwala sa indanin mahal na Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Ang gabos na tugang niya tong dai nakakahiling, daing pandangog, dai nakakataram, dai nakakalakaw, asin mga personang may disabilidad asin helang sa hawak, sa paagi kan promesa kan mga tanda kan pagdatong kan kagurangnan, magkaigwasinda nin bagong kusog, kaugmahan, kaumayan asin paglaom, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Ang gabos na nagtalikod na sa buhay na ini, urog na itong mga kalag na nasa purgatorio, makamati nin bagong buhay, dara kan pagdatong kan satong kagurang kan satong paraligtas,
ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Sa tuya man pong girumdumonan, sa tuya mga personal na kahagadan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Diyos sa mga makakamhan, mantang dinadamog mo, an sa mga inagrangay, tawan mo kami nin kusog din buot, asin panginutan mo kami sa dalan na magdadara sa mo, pasiring sa kaugmahanin kaligtasan na daing kasagkoran, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturya kang Eukaristiya. Magpambibi ko mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa idungatang, mako malugod kang Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, danay dulot lugodan ostya kan sa mong devosyon sa imo, na naguutob kan mga tugon kan banal na misteryo, asin mapangyaring nagahaman kan sa imong kaligtasan para sa mo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Han kagurangnan mapasa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan sa in, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama. Diyos na makakamhana dayong kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Inarubay siya sa hula kan gabos na profeta, dinara sa pupunan kaninang birhen, sa day masabing pagkamot, ipinahayag ni Juan ang siyang pagabot, asin itinukdokan siya yauna. Ipinapasabong niya sa mo na mugmang magandam, para sa misteryo kan siyang pagkamundag. Tanganing mabtan kami nagpupuka sa pamibi, asin naguugma sa siyang komawan. Kaya kaiba kan mga angeles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no naukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi.
Kagurangnan ni kanagadan banal, burabod din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay asin pagpasalamat binakini, asin itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako ka mo gabos asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak ni dudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako ka mo gabos, asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan, kan tinapay din buhay, asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-arang na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos da santos, na kaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Sa
Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga daw nyamuan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan mugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Sinan ka pangyarihan, siring manan ka murawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ikaw nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan, itinataw ko sa indo. Hare paghilinga, an sa mumang kasalan, kunden pagtubod, kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa, na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Peace. Kasalan kan kinaban, Mga tugang, uyan, kordero kang Diyos, Yesu Kristo. Siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maumayan. Haw kasi nubo ni Kristo sa buhay, dahil kasangkoran. Maybe para sa komunyon espiritual.
Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Lumibi kita. Kagurangnan hinahagad mi ang sa imong pagkaherak, tanganing ining mga Diyos no natabang makaandam sa mong mga nalinigan sa mga maraot na gawe para sa fiestang maabot. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita sa mga announcements. Magkakaigo po kita ni second collection para po ini sa National Youth Day. Ang natipon niyato sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot sa 39,069 pesos. Ang naambag niyato sa alas 6:30 na misa, 3,081 pesos and 25 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 30,861 pesos and 10 centavos para po ini sa pagmantinir kan sa tuyang simbahan. Pinapaisip po na ang misa de Aguinaldo nagpuon kan Disyembre 15 sa God 23 sa oras na alas 6 nin pagkabanggi. Siring man ang misa de Gallo nagpuon na po kan Disyembre 16 sa God 24 sa oras na alas 4:30 nin pagkaaga. Dain na pong misa sa oras na alas 6:45 nin pagkaaga. Siring man po available na ang 2024 St. Jude Calendar sa Satuyang Parish Office. Sa mga maawot magbakal, magdulok na lang po sa opisina. Maawot mi man po na pasalamatan ang mga nag-donate kan nakaaging semana. Mga anonymous donations, duwang 1,000 pesos, 800 pesos, 600 pesos, tulong 500 pesos. Jeric Banzuela, 400 pesos, GCash, 3,450 pesos, Serisa Ann and Family, 100 pesos, Ray Gianan, 2,000 pesos, Sarong Devotee na 400 pesos, Carissa Anmoya, 100 pesos, as in Mr. and Mrs. Molina, 400 pesos. Diyos mabalos po. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Liligan sa tuyang puso. Good morning po.